Hola, ¿qué tal mis amigos? Mi nombre es Liceni Duarte, bienvenidos nuevamente. Hoy te traigo un tema súper interesante y es para que te des cuenta que todo lo que está pasando acerca del coronavirus nos genera un estrés inconscientemente y que este estrés puede afectarnos nuestra cavidad oral y nuestros músculos faciales. Hoy te vengo a hablar nada más y nada menos que del bruxismo. El bruxismo consiste en apretar fuertemente los dientes y en ese movimiento que hacemos inconscientemente de nuestros músculos faciales. Este movimiento lo hacemos de manera intensa y rítmica. Podemos ver que el bruxismo se divide en dos. Está el bruxismo diurno y el bruxismo nocturno. El bruxismo diurno es el que se caracteriza por apretar fuertemente los dientes sin darnos cuenta, y vemos que este es causado principalmente por el estrés. El bruxismo nocturno es el que se caracteriza por ese movimiento de los músculos faciales inconscientemente, y por eso al otro día nos despertamos con un dolor de oído, de la articulación temporomandibular o de la cabeza, y supuestamente sin ninguna causa aparente. Esto se debe a una descompensación del sistema nervioso central. Podemos ver que existen múltiples factores que nos llevan al bruxismo, como son los factores ambientales, factores genéticos, factores del estrés, entre otros. Pero ahora vamos a centrarnos en el del estrés. Vamos a ver qué actividades podemos hacer en nuestras casas para no generar estrés y que ese estrés pueda después verse con ciertos signos que te voy a presentar más adelante. Dentro de las investigaciones que se han hecho para ver qué es lo que produce ese bruxismo nocturno, podemos ver que son la ingesta de ciertas cosas como son la cafeína, el alcohol, las drogas, el tabaco y ciertos medicamentos que se tienen que utilizar de manera controlada. Dentro de los signos que presenta un paciente con bruxismo, el primordial es el desgaste del borde incisal de los dientes u oclusal. También puede presentarse algún tipo de daño en la parte periodontal de los dientes, llevando con este el movimiento dental. Entonces, ¿cuáles son los síntomas que presenta un paciente? Está el dolor orofacial, está esa molestia que le da al paciente para abrir la boca, para comer, para bostezar. Y también está ese dolor en la articulación temporomandibular. El tratamiento del bruxismo, la colocación de las placas, de los relajantes miofaciales. Esta se la coloca su odontólogo y se utiliza para evitar el desgaste de los dientes. Y aparte del desgaste de los dientes, también evitan los dolores de oído, de la articulación temporomandibular y de la cabeza. Entonces, si usted tiene ya un desgaste muy fuerte en los dientes, debe restaurárselo porque esto le ayuda a tener una buena oclusión. Ahora bien, si su condición de bruxismo ya es severa, usted necesita tomar ciertos medicamentos que son controlados. Espero que mi video te haya gustado. Suscríbete aquí abajo, dale like, enciende tu campanita al suscribirte para que cuando suba un video para tu conocimiento estés súper enterado de todas las cosas. Nos vemos en una próxima. Hasta luego. Adiós.